Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó apoiu alimentár ba vítima inséndiu iha suku Becora, Dili. Tersa-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hakatak ba vizita vítima inséndiu iha suku Becora, munisípiu Dili, loron 14 fulan Fevereiru tinan 2023, hodi fó apoiu alimentár ba vítima inséndiu, no haree diretamente vítima inséndiu sira-nia kondisaun no situasaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, apoiu ne'e la'ós hanesan Prezidente Repúblika nia mandatu ka responsabilidade, maibé ne'e instituisaun Estadu nian. Responsabilidade, ne'e instituisoens Estadu nian, hanesan dezastre naturál, solidariedade sosiál mós nia responsabilidade, saneamentu, para mai hamoos tiha lixu lubuk ida ne'e, i ha'u lori de'it, hanesan baibain, tulun ruma, husi orsamentu prezidénsia nian rasik, mas ita hotu hatene prezidénsia nia orsamentu ka mandatu la'ós ba ida-ne'e, maibé nu'udar xefe de Estadu, ha'u bele buka haree book orsamentu ne'ebé mai husi Orsamentu Jerál do Estadu, para mós kolabora ho governu, kolabora ho Estadu. Maske ne'e responsabilidade direta, ne'e konkretu, instituisoens, hanesan dezastre naturál, solidariedade sosiál, munisípiu Dili, para haree saneamentu, ne'e, foti lixu sira-ne'e. Mas prontu, ita lalika hanesan dudu ba malu, buat ne'ebé bele halo, halo. Tanba ne'e maka mai, ema sira-ne'e kiak ka la trai loos, lakon buat hotu-hotu. I piór liu tan, labarik sira lakon roupa, lakon sira-nia livrus ka kadernus, tantu labarik lubuk ida. Kona-ba vítima sira-nia dokumentus ne'ebé ai-hehan hanesan kartaun eleitorál no seluk tan, Xefe Estadu sei orienta staf prezidensiál hodi ajuda vítima sira atu nune'e labele lakon direitu iha eleisaun parlamentár. Estadu mós sei kolabora ho governu hodi fó apoiu uma temporária ba vítima inséndiu sira. Sin, kona-ba dokumentu sira lakon ne'e, tenke haree ho CNE, sira be lakon kartaun eleitorál, ne'e hanoin fasil, bele haree, mas balun lakon dokumentus hotu-hotu ne'e, entaun para halo resenseamentu, tenke trata fila fali be billete identidade, buat sira-ne'e. Ha'u sei, ha'u-nia staff prezidénsia sei haree ida-ne'e, para sira labele lakon sira-nia direitu ba partisipa iha eleisaun. Segundu, sei haree mós oinsá bele ajuda sira ho uma temporáriu. Prezidente Repúblika apoia foos Supermi, minyak goreng, sanan, tasu, kolxaun no seluk tan. Atualmente vítima inséndiu hamutuk uma-kain 17 hela de'it iha lona okos hodi tahan netik loron manas no udan-been. Reportajen Selfiana Kait, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.